تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم آت نفوسنا هداها وتقواها، زكها اللهم أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. أما بعد، فيا أيها الأحبة في الله، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، تحيتهم يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Pẽgr fãa gil be ne Wẽnde n yaa bõn-naandsã fãa gil wubda. Tõnd pẽgda soaba wʋsgo n kota sõngre, d kota la zũnub yaafa, d kota la tuubg reere, d kota soaba t'a gũ tõnd n yɩ tõnd yã wẽnse la tõnd tʋʋm beed fãa gilli sẽn solg la sẽn vẽrg wẽnga. Ned ning soaba sẽn kãnda soaba menesd ka be n na n leb n menes yẽnda ye, la ned ning me menem sẽn wa n zomba soaba kãndg ka leb n be n na n leb n dʋʋg yẽnda soab ye. D tab n dat sũy n maan kaseto tɩ soab sẽn tũud n tɩlg n yi dũni yãnde la alkiyom yãn kẽng sẽn togl n wa tẽ soab n kãng ka be rat lame tɩ yaa Wẽnde. Wẽnd yaa yembr zãn tãa lagm n tara ka be ne Wẽnnaam ye. D le maana kaset n loe d sũyẽ wã tɩ d zug soaba la tõnd nin-wagl la Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a yaa Wẽnnaam yem sõngo, a leb n yaa tẽn-tʋʋma. Tɩ tõnd kod soaba t'a pʋʋs la a tɩlge la a paas neema la albaraka n kõ nabiyaamã alayhi salatu wasalam meng ne zak rãmba la a sahabse la tabi'un dãmba la ned woo neda sẽn yaa vũunã rɩkda ne manegre la wẽn-zoɛɛga n na n tog n tã yaooda raare. Kota soaba t'a maand fãa gil segl sõngo la yaafd gil zũnuuba la reegd fãa gil tuubgu. Ner ning sẽn be kiuugã pʋga d kota Wẽnd t'a tak n kõdo d sẽn kẽnd wala rũndã yʋnga sẽn yaa rasem pɩ-yaooga tɩ bee pʋgẽ sẽn yaa albark yʋndo n yaa tũudem dãmba n leb n yaa kʋrs sõma. D kota soaba t'a bũ neer n kõda pʋgẽ la sẽn na n togl n wa fãa gilli. D pʋʋsda d mabisã fãa gilli d kãnga sẽn be kelgrã zuga n kelgd tõndo radio Ridwan antɛn dãmbã zugu. D pʋʋsda y fãa gill ne lislaoongã pʋʋsgo yẽ me yɩ Wẽnnaam neng n tar albark n yaa yɩlemde tɩ yaa pʋʋsg ninga Wẽnnaam yemsmã wã sẽn na n seg yʋlsg naaba alkiyom daare leb n yaa pʋʋs-kãnga la Wẽnnaam na n dɩk n bɛɛlba. Donc d kota soaba t'a tɩlgdo la a yolsdo la a paasd albarka. Tɩ yaa sɩda d pʋʋsda Wẽnnaam barka ne Wẽnnaam sẽn leb n yols tɩ d paam taaba rũndã zaabra n yaa Ramadana rat sẽn pisi zaabre n yaa yʋʋm 394 la 41 n yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam higira wã t'a yaa sẽn zemsde wala me wa kiuugã rasem 13 zaabre n yaa yʋʋm 220 sẽn yaa wala sõlg yʋʋmde. Wẽnnaam yols la a bot tɩ d paam taaba radio Ridwan antɛn dãmbã zug yɛsa tɩ yaa mabi wagl yembre n be masin dãmbẽ wã n sõng tõnd tɩ goaba na n ta kelgdbã fãa gilli. Yaa d mabii ning wʋsg fãa gill sẽn me Abdulmumin Wedrao. D kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna paasb yãlsg diinã pʋga, Wẽnna paasb raoodo, Wẽnna paasb albarka. Naam, mabii ning me sẽn dag n karemda aya rãmba sẽn yaa Wẽnnaam goama tɩ d kelgdẽ wã wilgdame tɩ yaa bõe yaa a Sheikh Ali Sãafo. Kadalika d mabiisã taab n tũu yãagdo tɩ d maan doos n kõt b fãa gilli tɩ Wẽnna yaafd gilli, Wẽnna kod yaoolem neere. La sẽn be mikr wa taoor n sõsd ne yãmba yaa y mabiiga. Husayn koaala, inchallah. Donc wilgdame d bee Suratul Mulk. Suratul Mulk tʋnʋndo n na n paas wala karenga naase Wẽnnaam sã n sak n leb n tar tõkre ne wala tafsɩɩra sẽn sɩng rasmã noorã. La Suratul Mulk d na n yikame wala aya 110 zĩiga, d na n yike aya 110 n bõs Wẽnnaam n ges ra yike tɩ Wẽnnaam yeelame: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Wẽnnaam yeelame tɩ bõe? أأمنتم. D mim tɩ ka Wẽnnaam sokame, Wẽnnaam soka yemsã n gese la a leb n sok tõtba la kɩsem rãmbã n gese: أأمنتم. Rĩnge yãmb maana basem yam, rĩnge yãmba yemsa, yãmb maana basem yam. من ne soab ninga في السماء n be saasã zugã wa. Rĩnge yãmb tara basem yam, la y leb n tar basem yam vẽenega ne soab ning sẽn be saasã zugã wa. أن يخسف t'a na n wa tʋg n velsame, a na n wa tʋg n velsame بكم الأرض yãmba ne tẽn-gõnga. Rĩnga yãmb tara basem yam tɩ soab ning sẽn be yĩngrã a pa tõe n kɩ tɩ tẽn-gõngã vels yãmba y wẽn-kɩɩsga la y tõdgra la y zu-keelmã yĩng bɩ tɩ b yetɩ فإذا هي. Sã n mikame tɩ soabã sɩd sagla lame t'a vels wẽn-kɩɩsdba la kɩf-n-dãmb la tõtba la yembs nins sẽn yaa bõe zu-keen dãmba yaa فإذا هي. Wakat kãngã y na n mikame tɩ tẽn-gõngã yaa تمور, a yaa sẽn mimdi, a yaa sẽn dãmde, a yaa sẽn yengde, a leb n pa yãs zĩ yãng ye. Yãmba ne tɩ wãnde yaa bũmb ning sẽn yaa sokre n yaa bugsg sokr wa. Sãn mikame tɩ Wẽnnaam bugsa kɩfendo la kɩfen-dãmba la lagm n taare la lagm n taar dãmba, Wẽnnaam bugsb lame la a vẽnem pʋlem-beed ning sẽn bee pʋgã tɩ nebã ket n dʋʋmde ne wala tʋʋm bãmba la wala wẽgd la sã n kõbg toor-toore. Yaa rẽ n ket tɩ Wẽnnaam na n soakb yaa: أأمنتم. Rĩnga yãmb tara basem yam. أأمنتم. Rĩnga yãmb tara basem yam, y tara hakika, y tara bõe garanti tɩ soab ning sẽn be yĩngrã a pa tõe n halak yãmba. أأمنتم من في السماء. Rĩnga yãmb tara basem yam ne wala soab ninga n be yĩngrã wa. أن يخسف بكم الأرض t'a na n wa tog n velsa yãmba ne tẽn-gõnga, tɩ tẽn-gõnga vels yãmba. Yãmb n gesa yeelame tɩ bõe? من في السماء، من في السماء, soab ninga sẽn be yĩngrã. Tɩ من waka ya اسم موصول, ya اسم موصول. D mim tɩ ya yʋʋre n tar n tõkd goama t'a kẽeda nems ka tɛka. Yãmba ne a tõe n waame tɩ ya fa'ile, tõe n waame tɩ ya مفعول به, a tõe n waame tɩ ya khabare, waa sẽn tõe n wa zẽng sẽn pa rẽnda. Donc a sẽn wa kaan wã tʋgendame tɩ yaa soaba, tʋgendame tɩ yaa yʋʋre, ya Wẽnnaam la tʋlsmã. أأمنتم. Rĩnga yãmb tara basem yam من في السماء soab ning sẽn be saasã zugã wa. Kaan wã yeelame tɩ في السماء tɩ d miime tɩ bõe pa yeta Wẽnnaam bee saasã pʋgẽ ye, pa yetɩ Wẽnnaam beeme wala saasã pʋgẽ ye. Tɩ d miime tɩ في watame tɩ yaa pʋgẽ, a leb في watame tɩ leb yaa yĩngri. Yãmb pa rẽ دخل في البئر tõe n yeelame ولج في البئر, a kẽe bulgẽ wã, a kẽe bulgã pʋga. Donc yẽla yaa bũmb ning sẽn yaa pʋgẽ wa. Leb n tõe n yeelame صعد في الشجرة, a roo tɩɩga wa. Donc في yaa watame tɩ yaa bõe tɩ yaa pʋgẽ, a leb n watame بمعنى على tɩ yaa yĩngri. Donc yaa yĩng kɩtɩ tɩ n na n yãame tɩ wala Firaun goamã sẽn wa suratu Taha pʋgã, a yeelame tɩ bõe ولأصلبنكم في جذوع النخل. Hakika m na n leb n sãra yãmba la m luul yãmba tamaro tɩɩsã wil zugu. Fi kaan wã Firaun tʋma bõe في tɩ gomda bõe ولأصلبنكم على جذوع النخل. Yãmba ne donc yaa rẽn kɩtɩ tɩ في lʋgã pʋga a watame tɩ yaa على, a leb n watame tɩ tʋlsmã leb n yaa pʋgã. Donc yaa rẽn kɩtɩ tɩ aya ra yetɩ: أأمنتم. Tɩ rĩnga yãmb paama basem yam, yãmb tara basem yam من ne soab ninga في السماء n be saasã zugã wa. لأن الله سبحانه وتعالى فوق السماوات. Walaysa fi dakhili samawat ya bane, bal wẽnd menga bee saasa zugu, Wẽnnaam pa be saasa pʋgẽ. Donc saasa bee Wẽnnaam tẽngre, saasa beeme Wẽnnaam tẽngre. Wa huwa alqahiru fawqa ibadi ya bane. Donc yẽ Wẽnnaam la modg n naaba n bee yemsã zugu wã. Donc yaa rẽ n ket Wẽnnaam bee zugẽ, wẽn ket Wẽnnaam yeele wala ayara wa suratul hadida wa. Wẽnnaam la soab ninga asa n mi sẽn solge la sẽn vẽnege n yẽ leb n be zugẽ, bũmb sẽn pa be Wẽnnaam zugẽ wã. Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela doa pʋga: anta albatinu falaysa dunaka shay wa anta alzahiru falaysa fawqaka shay. Fo Wẽnnaam n yaa vẽeneg n be yĩngre tɩ pa be fo Wẽnnaam zugã bõn-naaneg baa yembre ya bãne. Donc yaa rẽ n kete tɩ aya ra sẽn yel ka wa man fi sama, soab ninga sẽn be saasã wã pa saasã pʋgẽ ye, yaa saasã zugu ya bãne. A yĩnga yãmb tara basem yam ne soab ning sẽn be saasã zugã, an yakhsifa bikum l arda, t'a na n wa tʋg n vedsa yãmb ne tẽn-gõnga y zu-keelmã la y tõdgra la y kɩfenda la y wẽn-kɩɩsg yĩng wɛ. Tɩ sã n yet tɩ velsg yaamã, falkhasfu huwa shaqu l ardi. Tɩ bãngdbã yetɩ sã n yetɩ bõe, tẽngã velsg yaa bõe? Yaa sẽn na n pãrg tẽn-gõngã yiibu, yaa sẽn na n ta ka yaaga fatakunu fi l ardi fatha, tɩ pãrgre la bʋk yaool n be tẽngã sʋka, tẽn-gãndã yiibã sʋk masã n yaool n bas nebã tɩ b kiige pʋgã. Tɩ yẽnda yaa bũmb sẽn zĩnd pĩnda, a leb n zĩnde wa tẽng sãnda n pa kaoos meng baa dũni wã pʋgã, nebã yãa lame, b wʋma lame, a leb n na n wa zĩnde dũni baasgo. Rẽn kɩ tɩ hadith rãmb waame, nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn yeele: la yakunanna fi ummati maskhun wa khasfun. Yãmb bãne, nabiyaamã wẽenam yetɩ hakika na n yɩ mam zãma wala mam porẽ dãmbã pʋgẽ, neb n be tɩ Wẽnnaam na n yẽes b naanego, neb n be tɩ Wẽnnaam na n pʋd n yẽesa b naanega, neb me n be be tɩ Wẽnnaam na n pʋd n kɩ tɩ tẽn-gõngã yaag n kell n vɛlba tɩ bãmb yaoog yɩ beene. Ya wala tẽn-gõngã sẽn vɛla bõe, a Qaruna wa, fa khasafna bihi wa bidarihi l ard. Tɩ Wẽnde tɩ tõnd Wẽnnaam kɩtame tɩ tẽn-gõngã vɛla la a zaka fãa gilla a laoga. Donc b vɛlsa la ne tẽn-gõngã. Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam ye tɩ rĩnga yãmba ya yamba yembr sẽn yi ne waoog meng kẽna la waoog meng yɩrem la waoog meng nagem, tɩ b yetɩ Wẽnnaam kɩ tɩ tẽn-gõngã vɛla, tɩ b yetɩ fa huwa yatajaljalu ila yaumi alqiyama, yẽ ka bak n ket n be sig pʋgẽ sigd daar fãa na n tʋg n tã alkiyom daare, tɩ wãnde yaa yĩng sɩbgr yaoog pʋga. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ velsgã yaa bũmb ninga a zĩnde pĩnda, a leb n bee rũndã wakat ninga a na n yiis dũni yaoog wee dũni yik tagms rãmba yãmba ne. Donc yaa rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam yeele: a amintum, rĩnge yãmb tara basem yam man fi samai, ne soab ning sẽn be saasã zuga, an yakhsifa bikum l arda, t'a na n wa tʋg n velsa yãmb ne tẽn-gõngã, tɩ tɩ tẽn-gõngã vels yãmba. Bal tẽn-gõngã kẽnda ne Wẽnnaam sagle, Wẽnd sẽn yeta maan t'a maan, Wẽnd sẽn yeta ra maane pa maan wa yãmba ne la. Tɩ b yetɩ wakat kãnga fa ida hiya, wakat kãngã yãmb na n mikame tɩ tẽn-gõnga tamur, t'a yaa sẽn miimde, t'a yaa sẽn damde, t'a yaa sẽn yɩngd gilli. Yawma tamuru samau mawra, rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam sɩfa saaga wala suratu Tur yẽ tɩ ra n ninge saaga sẽn na n wa tʋg n miimdi ne ming menga tɩ b na n pãrsa n degle. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ wãnda yaa bãngre wala bõe ilmul geologia n tara b tẽn-gõngã bãngda rãmba, bãmb maana masin dãmba n lagm n vigl temsa tɩ tẽngã sã wa na n miime, a reng n kõ bãmb sĩig rãmba n ket wa lɛɛr ka tɛka tɩ nebã lagm n zoe n bo zĩis n wũundi t'a yaool n wa tʋg n miim miim kãsengã. A sãn leb miim n loome, tẽngã pa tolg n yãasd sɩ ye, a get n bee miim pʋga n miimde n miim bil-bilf hal n wa leb n tʋg n yãnse wala sẽn yãs soto wa. Donc yaa rẽ n kɩ tɩ aya ra yeele dɩ bõe fa ida hiya tamuru, mikame tɩ wakat kãnga ayo tẽn-gõngã yaa sẽn miimd wa, a yaa sẽn damde, a pa leb n yãs sɩ wakat kãng ye yãmba ne. Donc yaa rẽ n kɩ tɩ aya kãngã tɛka fiha dalalatu ala uluwi llahi wa fawqiyatihi subhanahu wa ta'ala. Donc aya ra yaa sẽn togende tɩ Wẽnnaam bee yĩngre, aya ra togendame la a tabenne la a sɩdgd bãngdbã sẽn kõt vẽenem wãkat fãa tɩ Wẽnnaam bee yĩngre. Donc Wẽnnaam pa be tẽng ye, a Wẽnd meng zaata la sẽn yeta zatuhu subhanahu wa ta'ala, Wẽnd meng tõg zaata yelg n be ne Wẽnde. Wilgame tɩ Wẽnnaam bee yĩngri yãmba ne. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ wa hadis wã, Imam Muslim, hadithu Muawiya ibn Hakam as-Sulami. Wẽnnaam yɛl bɩ yĩnga a yeelame tɩ yẽ kẽnga Wẽnnaam tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam nengẽ, la yẽ wa kẽngã nengẽ wã, yẽ tʋg n sogsa sogsgo, la yẽ zaa yem poak sẽn dag n yaa sablega, tɩ Wẽnnaam sok nabiyaamã alayhi salatu wasalam: mam tarame yem poaka n da sẽn basa burkindi, rẽ wã n maanda wãna? Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele tɩ wã ne tɩ m na n soaka lame b wãna yem poaka. La nabiyaamã sẽn soaka, a soka lame tɩ aina Allah, Wẽnnaam bee yɛ, Wẽnnaam bee yɛɛne? Qalat fi sama. La yem poaka yeelr yaa Wẽnnaam bee saasa zugu, Wẽnnaam bee saasa zugu. Nabiyaam soaka yaa waman ana, la mam yaa ana? Tɩ yetɩ anta rasulullah, fo yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma, fo yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma. Nabiyaam yeela Muawiya: atiqha fa innaha mu'mina, basa burkindi tɩ bala a yaa mumin poaka, a yaa sɩd kõt poaka. Wẽnd ya hadis n wa n sɩdgdɛ tɩ Wẽnnaam bee yĩngr kɔa, tɩ Wẽnnaam bee yĩngre na n leb n yaame wala alqur'ana aya rãmba. Wẽnnaam gomdame tɩ alqur'ana Wẽnnaam sika lame, Wẽnd sikda sakoomã, a sikde yolsga la zẽng sẽn pa rẽ fãa sã n yetɩ sigdame mim tɩ wakat fãa gilli mi tɩ rapport sã wa maan n dabd zĩig ninga, wala nebã tʋʋma tɩ wʋʋdame n kẽn yĩngri wala musraare la wala tẽne raara wã fãa yaa dalil sẽn be hadis rãmb n wilgde tɩ soaba zaata meng bee yĩngre, soaba zaata menga a bee yĩngri yɩlg n be ne yãmba ne. Donc kadalika aya wa yaa n leb n kõt vẽenem tɩ Wẽnnaam yɩlg n be ne Wẽnde, Wẽnd ka be zĩig fãa ye, Wẽnd ka be zĩig fãa ye, la Wẽnnaam tõoga la minima gũbg zĩig fãa gilli. Ya rẽ n kɩta yeele wa huwa alladhi fi lsamai ilahun wa fi lardi ilah. Yẽ Wẽnnaam la soab ninga n be saasã zugu n yaa soab n tõdg ne hakɩka, yẽ leb n be tẽngong poor zugu n yaa soab n tõdg ne hakɩka. Donc a be saas n ne zaata wã la ãmba tẽngong poor zugu yaa minimum be kae pa yetɩ Wẽnnaam zaata bee tẽngong poor zugu wa wa sãnda sẽn fasme tɩ Wẽnnaam bee zĩig zãnga la yõ ya bũmb ninga t'a pa yetɩ loɛɛ ning sẽn fõge. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wa ne wã tɩ sahab sara talla tɩ tabiin dãmba rɩka n na n tas nabiyaamã alayhi salatu wasalam poorẽ dãmba n na n tʋg n tãad ne yikr ye. Naam, kadalika d sãn leb n gese aya ra, Wẽnnaam le pʋgẽ yeelame: am amintum, am amintum, bɩ yalla yãmb maanda basem yam, bɩ yalla yãmb maanda basem yam man fi samai, ne soab ning sẽn be saasã zuga wa, bɩ yalla yãmb maanda basem yam ne soab ning sẽn be saasã zuga, an yursila alaykum, t'a na n tʋmsame tɩ wa yãmb nengẽ hasiba, sɩbg la silmande sẽn naane wala kug tɩ na n fẽed yãmba. Wẽnnaam tõe n wẽnde fãa wa a tõe n tʋmsa sɩbg t'a wa fugda, t'a sã n wa tʋg n wa woto n fugd fãa yaa sẽn na n biisd bal la tom la kug bal tɩ kell n fãrgd yãmb wotone wa saaga sẽn yɩ bũn-kʋɩ wʋk tɩ fẽrgd nebã nina tɩ b leb n pa tõe n kẽna wa yãmb tara basem yam tɩ rĩnga soaba ka tõe n halg yãmb ne alhaal kãnga. Rẽn kɩta yeele ãmba amintum, bɩ yalla yãmb maanda basem yam la y tar basem yam man ne soab ninga fi samai n be wala saasa zugo wa, an yursila, t'a na n tʋmsame alaykum, yãmba kɩɩsdba la zu-keen dãmba zug yaa hasiban, ay rihan muhassaba. Wilgame tɩ Wẽnnaam na n tʋmsa wala sebgo n na n ne wala kugta yaa sẽn fẽegde wakat kãng yaa sã wa mikame tɩ yãmb tõdgame tɩ yel-kãngã yɩ fasatalamuna, tɩ tɩ bilfba tɩ yãmb bãng yaa kaifa nadir. Mam Wẽnnaam bugsba yaa a baasg yɩ wãna, mam sãn bugs n bugs n koond fo tõdg yaa n kell n be fo n bee ya a baasgã yɩta wãna, résultat yɩta wãna, conséquence a na n yɩ wãna. Wilgem t'a na n yɩ halakre, a na n yɩ bũmb ning Wẽnd neng wã la sẽn bãna n vaala la Wẽnd neng n bãna n vaare la yãmba me pãng pa tɩ n teeg ne Wẽnnaam dẽnda ye rallame tɩ yãmba na n kell n maana wãna, halakra na n zom bãmb lame, halakra na n wotg n dɛɛ lame. Donc yaa rẽn kɩ tɩ aya kãngã fãa ket n sɩdgdame tɩ Wẽnnaam bee yĩngre. La d mim tɩ wala tafsir dãmb sãn n be be, la tafsir dãmb sãn meng yʋs n yɩ kɔa tɩ b sã na n yãk aya rã maana b yetame am amintum man fi sama, yetame a amintum man fi samai sultanuhu wa qudratuh. Tɩ rĩnga yãmba sẽn basem yam ne sẽn be yĩngrã, soab ning sẽn be yĩngrã, bõe n be yĩngrã, a tõoga yaa ne naamã pãnga, a tõoga ne naamã pãnga, tɩ fãa gill yaa goama tɩ fo sã n vɩɩsa sõma, gomda sẽn teed n dat tɩ wa fo fasemdame, gomda sẽn teed n dat zĩig ninga fo sãn karem zulum bala fo fasemdame a sẽn dat zĩig ninga wa. Donc yaa rẽn kɩte tɩ yaa aya rãmb sẽn yaa vẽense n lagem aya rãmba taab n be alqur'ana pʋga la hadis rãmb sẽn manege n wilg tɩ yɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam rɛ pʋga la kazalika la sahabsa f boond tɩ bõe mu'taqad aw aqidatu ahli sunnati waljamaa, ahli sunna waljamaa n yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam ning rɛɛga ne sahabsa la tabi'un dãmba yaa sẽn wilgd bala tɩ Wẽnnaam bee yĩngri, Wẽnnaam bee yĩngri, a leb n bee al-arsha zugu. Arrahmanu ala al-arshi istawa, yʋlsg naaba a bee al-arsha zugu n zemse yãmba ne tɩ wãnda yaa bũmb ning sẽn yaa vẽenega. Wẽnd me leb n beebe berem ninga n zemsd ne Wẽnde, n segd ne Wẽnde, n sõm ne Wẽnde. Tõnd pa mi modɛl la, tõnd pa mi alhaala, tõnd pa mi yaa situation ning ye la lislam kõta sed ne fãa gilli. Islam kõta seda ne yel-kãnga ra tʋg n yãka maana, ra tʋg n mamsa, ra tʋg n wõnsa, ra tʋg n tɩɩmã maana wã, ra tʋg n yaka n yagsa, ra wa tʋg n dat n dige maana wã gill ye. Wãnde fãa ya bũmb ninga n dat wala gũusgu sã n dat f lɛɛga manege n wa tʋg n paam tɩlgre. Naam, tɩ ayet ning sẽn pʋgda Wẽnnaam sẽn soka tɩ rĩnga yãmb leb n tara basem yam ne soab ning sẽn be saasẽ wã an yursila alaykum hasiba, t'a tõe n tʋmsame tɩ wa yam nengẽ wala sebg sẽn na ne biisri, sebg sẽn na ne wala kuga tɩ yaa sẽn fẽegd yãmb tɩ yaa halgre. Fa satalamun ket bilf bala yãmb na n wa tog n bãngame kayfa nadir mam Wẽnnaam bugsga sẽn yɩ to-to wa buusgã yẽla woto la buusgã yella sã n wa zom yam sa buusgã pa le nafra ye. La fo sẽn na n yã buusgã tɩ fo pɛlengã yike, fo sẽn na n wʋm tɩ fo pɛlengã yike, tɩ fo gõog koɛɛ-koɛɛga n lebg n sak Wẽnnaam yẽ bala n tar nafa ne yamba, yẽ bala n tar nafa ne yamba. Donc yaa rẽ n kete tɩ d yã wala suratul Isra, Wẽnnaam yeela aya 74 zĩigẽ: afa amintum an yakhsifa bikum janiba albarri aw yursila alaykum hasiba thumma la tajidu lakum wakila. Wẽnnaam yeelame bɩ rĩnge yãmba n da basem yam an yakhsifa bikum janiba albar, tɩ Wẽnnaam tõem tɩ yãmb sã n duu koglga, n duu koglga n wa tog n pɩɩ koomã n sigi n wʋg kɩɩdã wã sã n duu koɛɛng wã n na n loog bõoga noor bala la kʋɩlga noor bala. Wẽnnaam tẽeme tɩ kʋɩlga noor koɛɛngã bala kell n pãag tẽngã woto n kell n veles yãmb gilli tɩ yãmb yaada kell n yɩ beene wã bɩ yalla yãmb n na basem yam tɩ soabã pʋd n pa tõe n tʋms wã yãmb nengẽ sebg bɩ yaa sɩlmande n na ne wala biisẽ la tʋm la kuga tɩ yaa sẽn fẽegd yãmba thumma la tajidu lakum wakila. Yẽl wol poore ad yãmba na n wa tʋg n miki lalda ned ning yãmb sẽn na n lalla t'a sõng yãmb ye. Yãmba ne bobl n meng ka be, lall n meng ka be, sõngd me ka be wakat kãng ye. Donc wãnde fãa gil yaa aya rãmba Wẽnnaam sẽn bugd yemsa tɩ b yɩ sakdba la b yɩ neb ninsi n na n sak n sulg b mense tʋʋm wɛɛngẽ la loɛɛg wɛɛngẽ la rãmbg fãa gilli n yɩ wẽn-yembdba n leb n yɩ wẽn-tũudba. Wẽna kɩ tɩ yɩ wẽn-yembdba, wẽna kɩ tɩ d yɩ wẽn-tũudba. Naam, tɩ aya ra yɛsa yaa bũmb ning sẽn leb aya ra sẽn na n leb n paase wala aya kãngã loogr poore. Wẽnnaam leb n yetɩ walaqad alhakika kadhaba alladhina neb nins yagsame, alhakika neb nins yagsame yaa min qablikum aw min qablihim n dem bãmb n loog wa. Walaqad alhakika kadhaba alladhina neb nins yagsam yaa min qablihim n deng bãmb n looga wa, bãmb me ra yagsam wa bãmb sẽn da yagsa bala yãmba ne fa kayfa la yaa alhaal bʋgo yaa wãn wãna kaana nakir mam Wẽnnaam kisigrã yaa la m sẽn gɩdgba yaa tɩ b tõdga yaa a baasgã yɩ wãna b lebg n sɩlg n ges neb nins sẽn deng bãmb n looga n yagsb wa bãmba n yɩ tõtb wa bãmba n yɩ zu-keendãmb wa bãmba. Mam Wẽnnaam bugsgã yaa, mam Wẽnnaam sẽn na n gɩdgba yaa, mam Wẽnnaam n na n yikba yaa munkara zugã yaa baasgã wa n tʋg n yɩ wãna. Wilgem tɩ yɩ sãanga yɩ bũmb ning sẽn tãse tɩ Wẽnd sẽn pʋlmã n yiime bãmb me sẽn tõdga a halkra zombb lame. Donc bãne, donc aya kãngã yaa bũmb ninga sẽn vẽnegde tɩ yagsga أن التكذيب سنة ماضية في السابقين واللاحقين. Wilgem tɩ yagsga n yagsd Wẽnde, n yagsd nabiyaam dãmba, n yagsd tẽn-tʋʋmba, n yagsd Wẽnnaam goaf rãmba, n yagsd wala moẽmbas lagm n taasd tɩ yaa vẽenega pa wãlg n dogelga ye. B yeelame tɩ yõ yaa bũmb ning sẽn yaa no-kẽndre n kell n pɩɩgd bõn-naandsã zugu n loog pĩnde a zomb lame n bab dũni yaoome yel-kãngã me na n leb zomb lame ya mane. Donc yagsgã bɩɩme yagsgo tɩ b yagsda Wẽnde tɩ laasra neb n gomba tɩ ãn n kẽng n tɩ yãnde, ãn n tɩ yã tẽ tɩ yaa sɩda, tẽ tɩ pa sɩd wa, tɩ sãnda me yetɩ ayo goamã sẽn lebg wʋsga bãmb me na n gada tʋʋmda n gese la sã wa mikame tɩ wa n pa boto me aye pa wẽn koa. Donc fãa yaa sik yɛla tɩ sik me yaool n pa nafd alkiyom ye, sik me yaool n pa nafd ye alkiyom daar ye. Yamba ne, donc yaa rẽ kete tɩ na n yãame tɩ Wẽnnaam bugsa yem saka la a tẽeba tɩ b bãng tɩ baa halkra sã n zom bãmb me ay pa sɩngrẽ koa a zomba pĩnd-dãmb wa pĩnd-dãmb me yagsa wotone tɩ yella wa tʋg n zomba pĩnd-dãmb me leb n maana zu-keelem, zu-keelmã résultat wa n tʋg n zomb lame. Yaa Wẽnnaam gẽega, yaa Wẽnnaam kãab-beero, yaa Wẽnnaam bõe ballgo n na n wa tʋg n zombe wala nin-bãmba rãmba. Naam, donc yaa rẽn kete tɩ Wẽnd yetɩ ولقد alhakika كذب الذين ad neb nins yagsame, neb nins yagsame ya من قبلهم n des bãmb n looga wa yamba ne la yamba ne. Donc yaa rẽn kete tɩ yaa wa neb nins me la zĩnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam wakata n dag n yagsd nabiyaamã la b lebsd nabiyaamã sẽn wa ne sed fãa gilli b rat n yagsa lame tɩ ba sed ye. Yaa rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeel yaa تشابهت قلوبهم ay arab sũyã wãnda taab bala yaool n kɩfro rẽed n kɩfro fãa gil yaa yembr wa yamba ne la rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yetɩ وما أرسلنا من رسول. Tõnd Wẽnnaam ka be sẽn na n tʋm tẽn-tʋʋma. Wẽnnaam yeel suratu الذاريات baasga وكذلك ما أرسلنا من رسول من قبلك من رسول. Boto bala tõnd Wẽnnaam pa be sẽn na n tʋmse n dem fo nabiyama alayhi salatu wassalam n yi wala tẽn-tʋʋma إلا قالوا ساحر أو مجنون. Rallame tɩ b yetɩ a sãn pa tɩ maanda t'a yaa gẽenga tɩ Wẽnd bas n na n sok yaa أتواصوا به yaa rẽnem dãmbã n sagl yaoolem kɩf-n dãmba tɩ bãmb me yeel gom-kãnga bɩ yalla kɩfenda yaa sora yembre. Wẽnd yetɩ bal pa rẽnem dãmbã n sagl yaoolem dãmba ye بل هم قوم طاغون bãmb yaa zãma sẽn yaa kelgdba, kelgd yaa sora ye, bala kɩfend yaa sora ye, nerg yaa sora yembre. Donc yaa rẽ n ket sẽn gom kaane wã tɩ ولقد كذب الذين ala hakika a neb nins yagsame yaa من قبلهم n deng bãmb n looga. Donc yaa sẽn wilgdi tɩ yagsgã pa sɩng bãmb ye, yagsg pa sɩng bãmb ye ya bare sakr me pa sɩng neb nins n la be bãmb wakata, kadalika yagsg me pa sɩng bãmb pa na n tek bãmba la bãmba tɩ yagsg tara a pʋɩɩre n na n dɩka la rɩk alkiyama ya wala sakra me la limoonga la sɩd kũunã me sẽn tar pʋɩɩr n na n dɩka la a rɩk alkiyama fo na n yãka. Donc Wẽnnaam pa wẽgd yamba, Wẽnnaam vẽnegame n maan pʋ-peelem n leb n taase n berme n bugsi n pʋlem beedo pʋlem sõngo yamba ne. Yaa rẽ n kɩta yeele فكيف كان maana wãna yɩ alhaal bʋgo la yɩ yaa نكير mam Wẽnnaam kisgre wa mam na n kisgba yaa b sẽn tʋm tʋʋm ninga wa n yik munkara ne pãng moasã belem wa sẽn loogr pʋʋr bãmb n tõdga a yɩ alhaal bʋgo wa yɩɩme tɩ yaa halakre, wa yɩɩme tɩ yaa nongã na n sig n paam bãmba la rẽnda tɩ pa leb n nafd bãmb yɛs ye. Yaa rẽ n kete tɩ yaa wa mood dãmb sẽn yeele zɩlem pɛk rãmba fo sãn sagl ne t'a reeg a pa yã t'a yõor a yɩɩd fo sẽn na n sagla t'a tõdg ye tɩ yella wa nan dɛ yẽ la bãngr mosã tɩ lebg yelle tɩ b yaool yetɩ bõe tɩ bãng n bãngame yaa pag bi-yaoogo yẽnda yaa biiga la yaa bi-yaooga yẽ pa le tõe n paambe Wẽna zãag n na nenda alkiyom daare. Naam, tɩ Wẽnnaam bas n na n yeele أولم يروا rĩnge bãmb pa yãnde أولم يروا rĩnga bãmb pa yãnde, bãmb pa gese, bãmb pa sulg n tags zulunga إلى الطير n tʋg wala bõn-yɩgd wa sẽn tar pegsa yalla bãmb pa gese n tʋg wala bõn-yɩgd wa sẽn ya luiili ya n tar pegsa n yɩgd wa saala tẽng soka فوقهم n be bãmb zutũ wã wa be zutũ wã maanda wãna صافات t'a yaa sẽn tẽegda pegsa gilli. Ned fãa sã n yi bal maneg n gese wa bõn-yɩgd wa wala magr sẽn kolga zãmba kɩrsa yigdame n lug n lug n lug n tɩ kuli n yaool n tɩ bas n war saa ra la n tɩ wotone yaa maana kõ moore. Donc yaa rẽ n get Wẽnnaam yeele awalam yaraw rĩnga bãmba ra n gese bãmba na n sulg n gese la b tagse ila tayiri n tʋg wala luiila la bõn-yɩgd wa sẽn tar pɩɩsa fawqahum n be wala bãmb zutẽ wã safatin t'a yaa sẽn tẽegda pegsa gilli a tẽegda pegsa yiibã gilli wa yaqbidna la a leb n wẽbga pegsa bala n ba leb n tẽega ye n basa bal n kell n war saa waa na n lʋɩɩm sãn ya wala wɩbga bɩ ya wala viugu bɩ ya sɩlg sẽn wat n na n wẽ noaaga a kuil leb n kell n yɩg n kuli n kuli kuli yĩngrã n tɩ zãaga tɩ noaaga ba ne baa fe wa n yaool n wa basame wã sãn wat bõe ra la n tɩ kell n wat woto pẽ moore n kell n wẽ luiile leb n dɩk n yaool n leb n sɩnga pegsa zẽkr yaa yaa rẽ n get Wẽnnaam dat n sok n ges yaa rĩnga yãmb yam pãna y ka tar yam me yãmb me yaa yam pãna n tags n gese n tʋg wala bõn-yɩgd wa sẽn tar pegsa n beem yãmb zutẽ wã safatin t'a yaa sẽn tẽegda pegsa gilli a tẽegda pegsa gilli n kell n bas n wẽ saa wa yaqbidna la a leb n mobga pegsa n bas n ba leb n lagd ye t'a yet ges alhaala yiiba bõn-yɩgd wa sẽn be saala tẽng soka yaa ãn n tog n gad bãmba yaa ãn n gad bõn-yɩgd bãmba tɩ pa lʋɩtẽ yaa bõe n teedba yaa bõe n gadba wẽnd yetɩ maa yumsikuhunna ad pa tol n gad bõn-naan bãmba pa tol n gad bõn-yɩgd bãmba saala tẽng soka illa arrahman rãndame tɩ yaa yʋlsg naaba rãndame tɩ yaa yʋlsg naaba n gad ba tɩ pa lʋɩtẽ ye. Wẽnd sãn tog n gad sagãna a yopoe n gad tẽn-gãna a yopoe t'a pa lʋɩtẽ yaa wala wed inna allaha yumsiku samawati wal arda an tazula Wẽnnaam la soab ninga n gad sagãna a yopoe la tẽn-gãna a yopoe yaa tɩ b ra wa kell b zĩigẽ wa wẽnd tɩ wala in zalata la tɩ b yiibã sãn la saag n kell n bas b zĩiga bõn-naandg baa ye ka beem tẽn gada wa Wẽnnaam basg loogr poore Wẽnd sãn bas saala tẽnga bõn-naan sab reen dãmb la b yaoolem dãmba b ãdem-biis la zĩn-dãmba bõn-naan la ka beem tẽn gad saaga t'a pa lʋɩ la b bee yãmba ne. Donc Wẽnnaam yaa nimbãan-zoeer naaba Wẽnnaam yaa yʋlsg naaba yãmba tõe n be wẽn-kɩɩsgo n be sãanga n be kɩfn pʋgã n be maan n zoog pʋga n be wẽgr pʋga tɩ Wẽnnaam yaa sugr naaba yaa sug maasg soaba n basd yãmba n pa yãgd n yõkde sãn sãnde n tuube sãn pa ne Wẽnd sãn bas saaga bala yaa ayo t'a sũur n yik ne yãmb yaa ayo wakati kãngã saaga tõe n la ba yemsa wa saaga tõe n la ba yemsa tɩ yiib zĩig ka ba ye. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ Wẽnnaam yeel ka tɩ bãng tɩ luiil ya la bõn-yɩgd wa sẽn be saala tẽng soka n be bõn-naandsã zutẽ wã n tẽegda pegsa gilli la a leb n yõbda wa n leb n põta wa yãmb me yaa n ges wa ãn n gada ma yumsikuhunna ad pa tol n gade bõn-yɩgd bãmba gilli illa arrahman rallame tɩ yaa yʋlsg naaba wa yaa rẽ n kɩte tɩ n yã wala aya sẽn wa surat nahl aya pisokoe la a wai yaa rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam yeele awalam yarau ila tayri musakharatin fi jawi sama tɩ rĩnge bãmba na n tags n gese wala bõn-yɩgd wa b sẽn lagm n noma t'a be saala tẽng soka fi jawi sama t'a be wala saaga yõog zugu a be saaga vɩɩ zug bala n yɩgda ma yumsikuhunna illa Allah ad baa fɩ pa tol n gad la a wẽbg tɩ pa lʋɩ tẽnga rallame tɩ yaa wĩnda yembre inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun bãmb tɩ bee er-kãngã pʋgẽ n yaa tagsmã sẽn yaa vẽenega ne zãma sẽn yaa sɩd kõtba min tɩ Wẽnnaam yaa tõog naaba Wẽnd n sõm ne tʋʋdem gilli yãmba ne. Donc yaa rẽ n kete tɩ Wẽnnaam yetɩ innahu bãng tɩ yẽ Wẽnde bãng tɩ yẽ Wẽnd yaa bikulli shay'in ne bũmb fãa gilli basir ada yaa nenem naaba Wẽnde yaa tõoga tagems la rẽ a yaa nenem naaba a ne sẽn zãba a ne sẽn pẽ a ne yʋngo a ne wũntoogo a ne sẽn yaa berre a ne sẽn yaa kɩlga. Donc Wẽnnaam nee fãa gilli Wẽnnaam neeme wala fãa gilli. Donc yaa rẽ n kete tɩ aya kãngã yaa bũmb ning sẽn wilgdi anna ayna allahi tabaraka wa taala la taghibu an albashari tarfata ayn wilgame tɩ Wẽnnaam nifra nif n ning Wẽnnaam sẽn tar n gũusd bõn-naansa yaa yʋlsg gũusgo yaa nonglem gũusgo yaa nimbãan-zoeer gũusgo. Leb n yaa koglg gũusga d bãng tɩ Wẽnnaam nifra a ra pa tol n lilid lay n yɩ bõn-naansa baa tɩ yaa nif kamsg tɛk ye d bãneda bala Wẽnnaam sãn bas bõn-naansa ba yaa nif kamsg tɛka aya bõn-naansa na n halakame la rẽn get tɩ doaaga waame n tab n tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam nabiyaam da yɩɩm t'a sã na n maan doaaga wala yel-pakr sãn paama a yetame tɩ yaa hayyu ya qayyumu birahmatika astaghith fala takilni ila nafsi tarfata ayn wala aqalla min dhalik yaa fo soab ning sẽn yaa vɩta n ba kiir ye yaa fo soab ning sẽn yɛsd f menga la bõn-naansa yɛla ne fo yʋlsg yĩnga m gotame tɩ fo zẽk m yɩɩra la m yel-pakra n basmã ne wã yĩng yaa fala takilni ila nafsi ra wa tog n dɩk maam n baool m meng yõora n yãk f meng n basmã tarfata ayn nif kam sg tɛka wala aqalla min dhalik pa leb n paood n ta nif kamsg Wẽnde ra basem ye Wẽnd sãn bas fo ay fo na n loe lɛɛs gɩdo wa nebã sẽn yeela la Wẽnnaam sãn bee ne fo ayo wakat kãngã fo yella manegmã donc yaa rẽ tɩ ayɛra yaa sẽn wilgri donc Wẽnnaam gũud ãdem-biiga zemta yaa sakda zemta yaa tõta a yaa lislaam a yaa kifre a yaa wẽn-yemda a leb n yaa lagm n taar soaba a yaa ãdem-biiga a yaa zĩna a yaa rũm-muka a yaa bõn-koɛɛnga d bãmb tɩ Wẽnnaam gũudbã bee fãa gilli Wẽnnaam gũudbã a bee wala bõn-naansa zugu tɩ Wẽnnaam gũudba yãmba ne Wẽnna gʋd gũub ninga nong sẽn ba na n wa tog n wa a poorẽ ye naam yaa rẽ n ket tɩ Wẽnnaam leb n yeele amman hatha alladhi bɩ yalla yõog soaba yaa la bõn-naandg ninga vɩɩlame tɩ bõe yãmb da pʋg shaytan wa b gɩdga yãmba adem kambã n dig alkaoor ne yãmba alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim aren ke tɩ Wẽnnaam yeel rĩnga maam Wẽnnaam pa rɩk pʋleng la alkaoola ne yãmba adem kambã tɩ yãmb da wa tʋg n yõk soitan n pʋg la y tʋbi bala soitan ne yãmb yaa ada yaa bɛ tɩ beebã yaa vẽenega wa loog n pʋgẽ maam Wẽnda ye la y tũ maam Wẽnde la y yɩ maam Wẽnnaam tɩ yẽ bal la sor sẽn yaa so-tɩrga la ne ne fãa gilli yemsã sã n da basame n na n tʋg n yõk iblis n maan b zoa la basem yam soaba la pʋg gilli n deeda saglde n deeda koɛɛga n deeda gɩdgre yaool n basd Wẽnnaam dẽnda la rẽ n ket tɩ Wẽnnaam sokd yaa amman hatha alladhi bɩ yalla yõog soaba n yaa bõn-naana ning sẽn yaa tõtra yẽ la ned ning yaa huwa jundun lakum yẽ la sõngd ne yãmba ãdem-bi yõora yam leooga n veood fo n kẽ wẽn-kɩɩsga la Wẽnnaam sagl la yũsgra yẽ la sõngd n tõe n sõng fo n defãn fo tɩ Wẽnnaam nonga sãn wa bɩ yalla yaa iblis menga sẽn menesd Wẽnnaam yemsa huwa jundun lakum ya yẽ la sõngda yẽ n tar poor n dam ne meng n tõe n defãn yãmba n sõng yãmb yaa yansurkum min duni rrahman n na n sõng yãmba zẽng tɩ pa yɩɩr sog naaba bɩ tɩ tara soaba tɩ fõn tõe n sõng yãmb bɩ Wẽnd yetɩ in lkafirun d kɩf n dãmb pa yɩ illa fi gurur rallame tɩ yaa belg meng bala kifr belgda a menga la lislaam ye la wẽn-yembd miime annahu la malja'a min allahi illa ilayh yaa Wẽnnaam sẽn yeela mumin dãmba wa dhannu b wa n paama bãng n waaka an la malja'a min allahi illa ilayh tɩ pa dõn tar rellg zĩiga la zĩig ning bãmb sẽn na n tʋg n wũundi rallame tɩ b lebs n meng Wẽnnaam nengẽ Wẽnnaam nengẽ la wũndg zĩiga tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam yeel wala doosa pʋga la manja wala malja'a minka illa ilayh a yeelame tɩ bõe põsg zĩig ka be ye rellg zĩig ka be n yi fo Wẽnnaam nengẽ rallame t'a lebda fo Wẽnnaam nengẽ n bala yãmba tõe n deega meng yɩ Wẽnnaam nugẽ wa yãmba tõe n deega meng pa dũni ka pa alkiyama pa noor wakato pa yel-pakr wakato yãmb pa tõe n deega menga n yɩ Wẽnnaam nugẽ ye tɩ b yetɩ Wẽnd sã wa bas yam daare ya yẽ me vɩɩm sẽn saraar wa ya yẽ me vɩɩm sẽn na n saraar n kãnga yãmba ne donc yaa rẽ n ket tɩ kaarẽ wã yaa sõkr la Wẽnnaam sẽn sokra n yetɩ amman hatha alladhi bɩ yalla yõog soaba la bõn-naandg ninga la soab ninga tɩ huwa tɩ yaa yẽnda jundun n tar sõngdb yaa lakum ne yãmba tõtba a tara sõngdb n na n sõng yãmba yansurkum n na n sõng yãmba min duni rrahman. Zẽng tɩ ba yʋlsg naab bii Wẽnda yeelame tɩ Wẽnd ba tɩ wã yansurukum min dunillahi, n na n sõng yãmba zẽng tɩ pa Wẽnd ye, a n na n sõng yãmba zẽng tɩ pa yʋlsg naabe. Yaa bõe yĩnga? Wilgem tɩ baa yɩmsã sãn kɩɩsd Wẽnnaam, fallahu rahmanu, Wẽnnaam yaa soab ninga sẽn yaa yʋls-sɛlem naaba, yarhamu jamia ibadi, a yʋlsda a yemsã fãa gilli, yãmba ne muminahum wa kafirahum. Donc a yʋlsda a yemsã fãa gilli, muminihim wa kafirihim, zem tɩ b yaa mumina, zem tɩ b yaa kifre, zem tɩ b yaa paga, zem tɩ yaa rawa n wa yaa ning ning fãa, Wẽnnaam yʋlsda dũni kãngã. La a maa alkiyama na n welgame yʋls n da saka bãmb Wẽnnaam dũni ka wa bãmb be la a na n welg yʋls alkiyom daare n dag n tõdgdba tɩ yʋlsgã kell n mad b dũni kãngã wã, alkiyama yʋlsgã pa na n mad bãmb ye. Donc yaa rẽ n kɩta yeele yaa amman hada alladi bɩ yĩnge yõ la soab ninga la bõn-naandg ninga huwa jundun tɩ yẽ la sõngdba lakum ne yãmba tõtba la ãdem-biisã yaa yansurukum na wa sõng yãmb la a fãa yãmba min duni rahman, zẽng tɩ ba yʋlsg naaba, zẽng tɩ ba yʋlsg naaba. Yãmba ne in alkafirun ad kɩf n dãmb pa yɩ illa fi gurur, rallame tɩ be bɩlg meng pʋga. Yãmba ne tɩ ayɛra yaa bũmb ning sẽn tabende la a sɩdg ne tɩ bõn-naandsã ba tar sõngda, b leb n ba tar soab sẽn yaa winda, leb n ba tar soab sẽn yaa wẽ n yaa defãndda, rallame tɩ yaa Wẽnda yembre. Tɩ Wẽnnaam yel suratu Ali Imran: in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum. Wẽnnaam sã n sõng yãmba, ad wĩnd ka leb n be n na n wil yãmb yɛs ye. Wa in yakhzulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'di, la soaba sãn lak n bas yãmba n yet tɩ yãmb zab n defãnd y menga la yãmb teeg y meng yĩng, yaa bõn-naan bʋg n leb n be leb n tẽ n sõng yãmb Wẽnnaam basg loogr poore, Wẽnd sãn targ n bas yãmba. Donc Wẽnna sõngdo la Wẽnnaam na basd n kõt mens ye, Wẽnnaam da leb n basdo n kõt bɛɛb yɛse. Donc yaa rẽ n kete tɩ ayɛra yaa sẽn wilgdi tɩ yãmbã sãn der sõngre, falyatlubu nasra min Allahi wahda, a va sõngr sẽn yɩ Wẽnnaam nengẽ yembre, tɩ bala Wẽnnaam la sõngda, Wẽnnaam la relda, Wẽnnaam la koagenda, Wẽnnaam la bobl n meng soaba. Tɩ yãmb sãn dɩka yɛla n bobla la sẽn na n deega yãmba n kogla la a leb n ninga gũud n pʋga Wẽnna gũud fãa gilli. A yɛla yaa sẽn wilgdi tɩ fẽn dãmb ka bakr wakat fãa n me belg n meng ye, tɩ f bee belg n menga. Yãmba ne nina nengẽ a rɩkda dũni sabab rãmba n kell n kogla menga, kogla menga, n kogla menga, n yaool n ka mi pa me rɩk dĩni sabab rãmba ye. Tõnd pa me rɩk dĩni sababa n paas n kogld menga wa. Yãmba yẽ ned sẽn protɛɛsã meng n protɛɛse tɩ kũum wa baas n dɩka bɩ bũmb tɩdg fãa tɩ b boola logtore, ned sãn ki fãa tɩ yaa ɛrɛɛre, a ra pa sõm n ki wa tõnd maana ɛrɛɛre rag yã woto vɩɩmã rag yaa ɛrɛɛr dãmb bala wa fo meng sẽn wa dũni ka wa yaa tẽ tɩ yaa ɛrɛɛr la fo sẽn wa ne meng sãn ba ɛrɛɛrɛ ra pa wat wa fo ba ne la. Donc yaa rẽ n kete fo sã wa zĩig tɩ Wẽnnaam tʋm fãa tɩ yaa ɛrɛɛre, yɛl fãa tɩ yaa ɛrɛɛre, fo yaa ra kõore ɛrɛɛre, fo fura pagã yaa ɛrɛɛre, pag n dog yaa ɛrɛɛre, ay pagã pa rog yaa ɛrɛɛre, fo bõn paamame yaa tũrgri, fo ka paame yaa tũrgri, yɛla fãa tɩ yaa ɛrɛɛre, ã yõ pa loɛɛ ye. Ned fãa gil bãng tɩ soab n be be yuqaddir ya yẽ n kordg yɛla fãa gilli, kordda sõmbo a kordda sẽn yaa toogo wã fãa bee Wẽnnaam tʋm pʋgã. La ãmba fãa wa zĩm bilg f menga n tẽedame tɩ yel ning sẽn wa maand bata fo raab tɩ yaa ɛrɛɛre, d bãng tɩ kordg n be be. Fo sãn kos d ne kordga gom-bãmbã pa yit yamba zɩlemd ye, Wẽnna maneg loɛɛg n kõdo. Donc yaa rẽ n ket masã tɩ d yãame tɩ d sãn ges wa bilgri wala Nabi Nuh biiga Wẽnnaam gome wala suratu Hud. D miime t'a sẽn kõ kʋʋmã sẽn wa b fudugdẽ wã, a yeelame tɩ ya bunayya rkam ma'ana wala takun ma'a alkafirin, n bɩ sõngo zoeeng wa yɩl lagem tõnd koglgã pʋgã yaa wa zom koglgã n lagem tõndo la ra wa yɩl lagem kɩf n dãmb ye. La biiga sẽn yaa kɩfra maana wãna, a yeelame tɩ bõe qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, a yeelame tɩ m na n zoe n tʋg n doog tãngã yaa tãngã na n kogla bãmb n yɩ koomã wa bal yẽ fasmã moos yẽ tɩ koom sãn da tãnga a daa tɛk wa mi tɩ pa ko-kãngã ye, la ad koom sãn da tãngã rʋʋgdame yẽ yaa dũni koom ning sẽn yãmb na n tar yũuda tɩ Wẽnnaam wõr koom ning n kõ yãmba, yaa yẽ sãn da tãng la a ta tɛka la harkr koom pa be t'a tãng n ta tɛk ye. Yãmba ne yẽ sẽn yeel woto wa Nabi Nuh yeelame tɩ bõe qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim, la a yeel yaa a rũndo raara. Bũmb ka be n tõe n kogl yamba la a gũ yamba n yɩ Wẽnnaam yella la hala kãnga la Wẽnnaam sẽn yʋls a soab t'a paam koolga n kẽ bãmb na yaa sẽn wẽed no-koɛɛmã. Wa hala baynahuma almawju fa kana min almugraqin. Ko-wĩirã kell n pasg yẽ ne biigã sok bala t'a kell n lagm neb nins koomã sẽn na n dɩba. Donc yaa rẽ n ket tɩ Wẽnd yaa sẽn wilg Wẽnd sẽn yeele yĩn kafirun tɩ fẽn nan pa yi tɩ nabiyaamã sã n wa tʋg n gom sɩbgra la bugsga la pʋlem-beeda la Wẽnnaam yõkra la Wẽnnaam halakra la bugmã alkiyama yĩn kafirun tɩ fẽn nan pa yi yaa illa fi gurur rallame tɩ bee bɩrg meng pʋga. Fo sãn gom la f sẽn gɩd n bas la ya bale la tɩ Wẽnd yetɩ bõe fo sãn yɛl tɩ dũni na n yikame fasayungiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna mata hu la b naag taab n yirb zu-tõnd la sog tɩ la wʋlla dũni na n yik yẽ tɩ yaa sabotaas wa. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ Wẽnnaam togd kɩ fo yaa belg meng soab bala t'a tẽedame tɩ vɩɩmã tɛk yaa ka arzãna yaa ka ned fãa yẽga menga n maana sabab la a maana wakat la a maana zamana tɩ sãn ki saam sãn ki pa le wat ye yaool mi tɩ sãn ki vɩɩmã toom be laasã n be be geelg n be be bugum n be beene. Wẽna ket d yɩ mumin dãmba. Naam, kazalika tɩ Wẽnnaam leb n yeele amman hatha alladhi bɩ yaa la yõ la soab ninga la yõ la bõn-naaneg ninga la tõog soaba yarzuqukum n na n dɩlg yãmba yemsa yaa in amsaka rizqa tɩ Wẽnnaam sã n yõka ret la t'a pa le wat yãmba ãna na n dɩlg yãmba sãn mikame yaa tɩ soaba yõka ret la a yõka a sakoom a yõka a pemsem a yõka a tẽngã albaraka n yiisdi a leb n yõka a arzɛka la bũmb fãa tɩ pa leb n tat yãmb wa yãmba ne ãn n bee n leb n tõe n yɩ sabab tɩ saa wa yaa rẽ n kɩtɛ Wẽnde tɩ amman hatha alladhi bɩ yaa la yõ la soab ninga la bõn-naaneg ning yaa yarzuqukum n na n dɩlg yãmba in amsaka rizqa t'a sã Wẽnd sã n wa tog n yõka rɩt la a weooga rɩt la tɩ fa leb n tat yãmba tɩ tara soaba to n leb n tõe n sik rɩt la sẽn ya wala sakoom n ya wala tẽn-gõnga neema tara soab sẽn leb n tõe n yiisre n kõ yãmb bɩ Wẽnd yetɩ bal a yẽ ka be ye bal harfu ibtal yaa sẽn wa n na n sãam gom ning sẽn looga wilgem tɩ ka be ye lajju ad kɩ fẽn dãmb kell n duumame la b kontine la b kell n tong yaa fi utuwin n be bõe kedgr pʋga maan n zʋʋg pʋga wa nufur b leb n bee zoe n zãas sɩda kɩfre fo sã n wa togsa t'a a tõe n maan waoog n menga la a sẽn maan ne maan n zʋʋka n wilg foo bala maneg n loog n tõog n ning foo pʋsɛɛre n ning fo goamã fãa pʋsɛɛr la a kell n loogre yãmba ne a sã wa get tɩ fo yɩɩla lame t'a pa rat n goma maana zoeta nifo aya wa nufur la sẽn manegd n zoe n zãas sɩda fa na n yag fo wa la t'a taoor n maneg n yag fo yella yãmba ne. Donc yaa rẽ n ket tɩ Wẽnnaam yeele amman hatha alladhi bɩ yaa la yõ la soab ning yaa la bõn-naaneg ninga n tar tõogo yarzuqukum n tõe n dɩlg yãmba yemsa in amsaka rizqa tɩ soabã sã n wa tog n yõka rɩt la n bas yãmba wakat fãa fallahu subhanahu wa ta'ala yudifu rizqa ila nafsi wakat fãa Wẽnnaam dɩka la rɩt la n tõka menga tɩ wãnda yaa sẽn tẽegda yemsa tɩ ãdem-biig pa tar sore n tõe n paam ret la rallame t'a yɩ Wẽnnaam ninga fo sãn sak Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam dɩlg fo sã n tõdg Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam mong fo n yak fɩ fẽen lembsga a yõod n wa tog n yõk alkiyom daare yãmba ne. Donc yaa rẽ n kete tɩ Wẽnda yaa sẽn wilgdi Wẽnnaam yaa rɩlgd naaba sãn mikame tɩ yãmba ra tar rɩt la ba modg n bao rɩtl Wẽnnaam nengẽ kẽnd la bũmb ning sõma sẽn tog n yɩɩda. Donc yaa rẽ n kete bal ayo ad gom kãng pa maneg ye sãn mikame tɩ bãmb yeelame tɩ b tara wala soaba tɩ sẽn tõe n dɩlg bãmb tɩ pa yɩ ne Wẽnde a yẽ pa zems wa lajju ad bãmba yaa neb sẽn maneg n lisi la b maneg n maana wãna n duume la b kell n tong yaa fi utuwin n be maan n zʋʋg pʋga la kedgr pʋg yaa wa nufur la zoe n zãas sɩda pa rat sɩd n wʋmẽ pa kelgr sɩd goama pa kẽngd sɩd zĩigẽ yaa sẽn na n noog yõor bala yaa zoe-n-bɩd zĩiga yaa ned sẽn na n pɛg bãmb n na n togs bãmb sɩda b ka rate yaa ned sẽn na n põm bãmb pa sẽn na n maan bãmb pʋ-peelem ye. Donc sõma mikame tɩ vɩɩmã yaa boto yẽnda yaa bũmb ninga t'a pa zems ye yãmba ne. Donc yaa rẽ n kete tɩ Wẽnnaam yɛl ayɛr sẽn na n pʋgle afaman yamshi tɩ rĩnga yãmba yã ned sẽn kẽnda. Rĩnga yãmb pa yãnda wala ned sẽn kẽnd yaa mukibban t'a yaa sẽn fõge ala wajhihi a nenga zugu. Wala yãmb sã n yaa ned t'a kẽnd yaa la yẽ sẽn kẽnda a nenga fõgename t'a kẽnda nenga zugu yaa ahda yõ soab n tɩ yɩɩd kãndg ne soaya bãng sora n kẽnd sõma bɩ amman yamshi bɩ yalla yaa ned ning sẽn kẽnda sawiyan t'a yaa tẽeg tɩrg soaba t'a nenga yaa sẽn nak n gel sora yaanga ala siratin mustaqim n be so-tɩrg zugu yaa nin-bʋg n yɩɩda ned sẽn na n fõgna ne tẽng yaa n lud n kẽnda yõ soab n ne sora n tɩ n kẽnd bɩ yalla yaa ned sẽn na n kẽnd n naka nenga n get yaanga la a get taoor n ne sora n kẽnda bʋg sõma n yɩɩda ãn n kãndde ãn n tõe n bãng sor n yɩɩda tɩ ka Wẽnnaam vẽnega bilgri n na n gom lislaamã la sẽn ba lislaam lislaam yaa Wẽnnaam n kãnda tɩ lislaam sẽn kẽnda yaa Wẽnd bal la a vɩɩs n dat yaa Wẽnd bal la a ne yaa Wẽnd la a togd n data sũurã yaa boto a nifl me lebe yaa boto donc a pa leb n le bõn-naanega to yesgɛ a wa n ne fãa yaa bõn-naanse ral yaa Wẽnda yebala n wa n tʋg n yɩɩd sẽn kete la a n maan ned ning sẽn pa lislaamã bõn-naan to meng la yẽ sẽn zeta n basd Wẽnnaam dẽnda la yeebd rẽnda wa donc yẽnda yaa ned sẽn yaa zoanga yãmba ne yaa rẽ n ket yaa fa innaha la ta'ma al absaru walakin ta'ma al qulub allati fi الsudur yaa rẽ n ket alquran aya rãmbã fo sãn tõdga Wẽnnaam yeelame tɩ a ra pa zongr yaa nin-nina yãmb sẽn tar n geta ye Qur'an tõe n kɩtame tɩ f lebg zoanga la yaa sũur zoanga la musiiba pa nina zoanga la yella dɛ yaa sũurã zoanga yaa yẽ wa la musiiba donc yaa rẽ n ket Wẽnnaam yeele afaman yamshi rĩnge fo pa yẽ ned sẽn kẽnda mukibban t'a yaa sẽn fõgeneg yaa ala wajhihi a nenga zugu tɩ yõ bilgre wa aya sẽn wa surat furqana tɩ bãmb yeelame tɩ wala yatunaka bimathalin illa jinaka bilhaqi wa ahsana tafsira alladina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannama ulaika sharrun makana wa adallu sabila neb nins b sẽn na n peeba n peeg b n kẽng bugmẽ wa b nemsã zutã wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam n karem ayɛra la ned wẽneg n sok nabiyaamã alayhi salatu wasalam maana wan tɩ ãdem-biig na n tog n kẽna nenga zu alkiyam daare tɩ nabiyaam lɛka n yel yaa rĩnga soab ninga n kɩta tõog yaa n kẽna nenga a karsa zugu dũni ka wa a tõeme t'a kẽna nenga zugu alkiyam daare yãmba ne donc sã n mikame tɩ yaa boto kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafr zunuba Wẽnna reegd tuubgu n zemse Wẽnna kõsde sõmde yõsd kota soaba t'a yaafd Wẽnna kod yaoolem neere tɩ sẽn dag n gomda ne yãmba yaa yɩma biiga Husein Koala n be masẽndame wã n dag n taasa tõndo la sõng n tẽnd ne goamã rɩk n taasd mabiisa ya Sheikh Abdulmumin Wedraogo mabiis nins me sẽn ya technicien fãa gilli kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan baraka Wẽnna yaafr zunuba Wẽnna reegd fãa gill tuubgu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.